Okay. Sige, padayon Angel. Go. Angel, Angel. Go. Sige, padayon. Okay, sige. Go. Next kayo. Da. Okay, likod. Okay, sige. Okay, punas. Okay, harvest. Diretso. Kakatalit pa lang. Aalihin na. Okay, sunod. Ang naman sa likod. Last arm sa linya. Ready. Okay. Pinundan ko na. Ini tuyok. Tuyok. Pasti lang, mana makakatulad ng jalan. Tuyok pa na, last na. Hinay Rachisa, focus lang, hinay lang, balag hinay lang. Hinay klaro, madili mo usik.